Шупашкарта ылтӑн яхта шыва кайнӑ. Телее, никам та шар курман. Паян ӑна арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче туртса кӑларчӗҫ. Карап хуҫин тӑванӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл юсавлӑ пулнӑ. Пӑтӑрмах ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче кӑнтӑрла тӗлне пулса иртнӗ. Куракансем палӑртнӑ тӑрӑх, кимме шыва кайма чи нумаййи те 10 минут кирлӗ пулнӑ. Интернет уҫлӑхӗнчи хыпарсене ӗненес пулсан, ылтӑн тӗслӗ яхта 45 миллион тенкӗпе танлашать. Кӑшт маларах ӑна сутма тӑратнӑ тени те пур. Анчах та кимӗ хуҫин тӑванӗ ку суя хыпар пулнине пӗлтерет. Халӗ кимӗ мӗн сӑлтава пула путнине тӗрӗслеҫҫӗ.